O kardom, pini video nanglitum aphan nangkevanpi labangke, itum kosonsi WhatsApp along pen tangka kachepalongpo. Laso alam aphuthak si nanglitum aphan nangthan pachini ponpo. WhatsApp pen tangka kelong joipik. Badu sitame WhatsApp kedo, badu korte ingjir sitame WhatsApp ke ke-use atumsi onglo. Mate number kedo atum, mobile number kedo atum anke WhatsApp ke-use atumsi onglo. Lasi nangtum laso WhatsApp ke-use panahok hira, use pamera, tangka chepalong tha, mate tangka cheparning tha. Non kachethang phlup lake WhatsApp pen. WhatsApp along tangka kelong atum dopiklo, kachinine atumsi onglang. Bonsitame aphrang mada an WhatsApp pen tangka kelong pu an chethang arere. Bonsitame peyo peyo pen kelonglo, neli sitame longlo. Lasi laso alam aphuthak si nangtum aphan nangthan ponpo. Lasi angton alam chethan namde aphrang aphrang. Nangtum la unti ke keprap pen na neli Facebook along 10K follower abang nangpapleng pidun serak non. Lapen YouTube along search damra Nigam Teron Official pu. Laso YouTube channel along pu adak subscribe damtha lapen nang share pidun tha, nang support dun bomtha. Lasi totok te a video le pangcheng pon nang. WhatsApp pen tangka kachepalongji abidi lake nanglitum arju pamenon. WhatsApp pen tangka kelong joipik, kachinine atumsi onglang. Lasi nangtum aphan nangthan ponpo. WhatsApp pen tangka chepalongji pulote lake kechengsi nanglitum labangke channel ingpu nangji. Nangtum group channel ingpu nangji. Nangtum WhatsApp pen tangka chepalongji, pache-earningji pulote nangtum channel ingpu nangji. Nangtum laso channel ingpudet pen nangtum labangke 10K follower pleng nangpo WhatsApp along. WhatsApp along channel ingpudet pen 10K follower abang bat papleng serak nangpo. Anparke nanglitum tangka nangche-earningpo. Inut follower along pen nangtum sika isi mate 1 rupees longpo nangtum. Inut a follower along pen nanglitum sika isi longpo, 1 rupees. La follower abang ta, labang ta nangchekampo lapen hala message. Nangtum WhatsApp along message kache-text, kache-text nangtum ale chepadoi thelang. WhatsApp along ini to message che-text ra, che-text ra labangke ilitum ale ave. Lasi itum ale chepadoi pute nangtum la channel ingpunon. Laso channel along nangli message pinoi abang nangkarju ason dal dak le reply dunnon. La pulote nangtum isi a message along pen nangtum aduli. Aduli longpo. Isi a message along pen aduli. Joksi hini ason message pilo pulote nangtum labangke sika isi longpo. Lasi laso a message nangtum kipi nangji labang ta mek krepho pen pleng nang, mek krepho ba. Joksi mek krepho pen kijumlo pulote nangtum labangke tangka abang long che-earning nangdetpo. Si nangtum laso message abang mek krepho pleng nang, mek krepho plenglo pulote nanglitum che-earningpo, mek krepho pen abat. Lasi nangtum ke-text nang aniyom lake nangtum mek krepho ke koson alamthe ma pulo tangte nangtum labangke alamthe chok nangpo. Nanglitum dhorok example paklangpo, message ke-text nang example. Nanglitum nephan nang support dun ajoine pusitame lason tame lo. Nangtum kadokave sitame nang follow duntha, mate 10K nangpapleng piduntha, jo lahei message pi nangpo, kopi pine nangtum son message pipi nangpo lapen mek krepho abang papleng nangpo. Lason jo. Si mek krepho plengple nang, I love you, I need you, jo lahei mek krepho plengple mati. Lasi lason abang chok-ik kelo. Si mek krepho abangke plengvek nangpo. Lasi nangtum ta channel ingpunon, kopisi abang WhatsApp along link nangke-share share arelo pulote lake akejoi kalilo. Labangke ini ke nang share selo. Labangke itum income lo, dak pen dak WhatsApp along mate itum income lo. Lasi neli sitame tangka chepalongdunlo. Lasi nanglitum ta bor-inon, tangka abang longpo. Athema WhatsApp pen ke tangka kachepalong joipik. Lasi nanglitum ta tangka abang chepalongduntha. Nangtum ta WhatsApp pen tangka chepalongtha, nangtum WhatsApp pen non amat nanglitum channel ingpu phitnon, lapen nangli jirpi, nangli jirpo atum aphan che-share non, lapen 10K follow abang papleng roknon. Lapen joksi pleng-etlo pulote joksi nangtum kachini atum ke chinilo, ja chini atum ma ke neliphan, neli dak number chipi ponpo, nanglitum ladak sitame neliphan nang-arjunon, neli sitame kethek ason an ke nanglitum aphan nangthan ponpo, neli sitame kethek-o pu ke kalilo, neli sitame nonsi kacharlidunlang, bonsitame neli sitame kacharli kacharli pen sitame nangthekbomsi nangtum aphan nangta nangthanponbomlo. Bonsitame neli WhatsApp pen ka-income labangke non detdetlo, neli pining pen ningkan kethom pen WhatsApp along pen ale chepado. Facebook pen WhatsApp abang neli klem rappetlo. Bonsitame pusitame neli ale chepadolo. Nangtum bank account abangke ajat a-bank account le chipi ta chok. Tha problem ave. Athema WhatsApp along ke lenden ave. Nangtum achiklo kepleng ke tarik si tarik hini nangtum abangke nangchepetpo, nangchejangphitpo, message nangchelepo, WhatsApp alongsi message nangchepi, WhatsApp along message nanglepo, nangtum bank account along abang checheck dam nangpo, tangka abang nanglitum long-ikpo. Lasi la-ansi nangtum nangthanponchotlo, nonsi kachinilang pulote next video ma ako nangthanponthupo. Lasi pini video ke la-ansi kangtonlo. Kardom.